Felly, Gyrofus, ydych chi wedi ennill am yr ail ddwrnod yn olynol. Oeddech chi'n disgwyl hynna? Nag, oedd ddim wrth gystadlu yn bendant. Oedd hi'n fwy o syndod nes ydych chi'n coelio, deud y gwir, achos pan glywes i gyntaf, o'n i'n coelio o gwbl yn llythrenol, doedd ni'n coelio, o'n i eisiau peth o'r papur yn edrych na dros y ffôn, o'n i mor dipyn o siocoedd. Felly, oedd ennill ddoed i rhyw baratoi chi ar gyfer heddiw, ella? Oedd o bosib, oedd. O'n i'n nerfus, ac eto, heddiw o'n i'n crynu fwyaf hefyd. Be wnaethoch chi o'r feirniad heddiw o'i gymhariad o'i wedyn? Oedd hi'n hyfryd cael beirniadaeth o'n hyfryd. Nes i rioed ystyried peth gymaint o bleser mae'r cael beirniadaeth hyfryd yn rhoi i rywun felly. A clywed rhywun yn deall ac yn gwerthfawrogi'r ffordd chi wedi gwneud rhywbeth. Nid wedi gysych chi'n trio arbrofi neu gwthio ffiniau neu beth bynnag yma cael beirniad yn deud pethau da wedyn yn sicr yn bleser. Ysbwydnwch chi rhywbeth am gefndir y nofel felly? 7 stori dyn nhw. Maen nhw am 7 merch mewn 7 ardal wahanol o Gymru, 7 tywodiaeth, rhywun yn 7 tywodiaeth mewn ffordd. Ac mae bywydau nhw i gyd yn hollol wahanol, felly ond y llun yn cyswllt ydy bod nhw'n Gymraesu i gyd ac yn brwydro efo yn ymladd dros eu hunaniaeth i hunain. Allan ni ddisgwyl trydydd beth i gael eith os yma? Dim ffiars.